It's always you. If I'm ever gonna fall in love, I know it's gonna be you. It's you. It's always you. Met a lot of people, but nobody feels like you. So please don't break my heart. Don't tear me apart. I know how it starts. Trust me, I've been broken before. Don't break me again. I am delicate. Please don't break my heart. Trust me, I've been broken before. I've been broken, yeah. I know how it feels to be open and then find out your love isn't real. I'm still hurting, yeah. I'm hurting inside. I'm so scared to fall in love, but even you did not try. It's always you. If I'm ever gonna fall in love, I know it's gonna be you. It's you. It's always you. Met a lot of people, but nobody feels like you. So please don't break my heart. Don't tear me apart. Bi, I know how it starts. Trust me, I've Bi, been broken before. aku keluar dulu ya. Don't break me again. Biasaan deh gak pernah nyaut. Bodo amat ah. Please don't break my heart. Trust me, I've been broken before. No, I'm not the best at Sebelum kita sejauh matahari, kita pernah sedekat nadi. Maaf bila ku tak pernah bisa jadi sesuatu yang kamu inginkan. Tak kusangka dengan mudahnya kau abaikan segalanya. Berbulan ku harapkan cinta datang kembali untuk satukan kita. Maaf bila tutur kata. Ngapain lo jalan? Sayang susah tau gak? Emang Bila kemana? Ya elah baru juga segitu. Emang gak kuliah? Gua mau kuliah, kampus ini. Motornya kemana? Bengkel. Oh. Mau doang. Terus gue harus bilang apa? Sendiri mau kemana? Ih kepo. Udah ah, bye bye. Kisah kita 2 tahun kita pernah bersama, berbagi rasa, ciptakan satu bahagia. Maafkan ku cinta, lagu ini untukmu. Ih, lama banget sih tuh anak. Siapa? Biasa, si Rahma. Kayak yang baru tahu aja kalian mah. Ya emang suka ngaret dia mah. Ya udah, mending kita foto-foto aja dulu yuk. Males gue ah, kalian aja berdua sana. Ya udah. Biarin. Dia mau jomblo kan? Apaan sih, biasa aja kali. Kesian jomblo ya. Keluar deh bucinnya. Sebelum kita sejauh mata. Sorry guys, sorry ya aku telat. Ya ampun kusut banget, masih pagi juga. Oh iya, si Maya kemana? Tuh, biasa dia mah lagi pacaran. Pantes aja lo bete, orang lo dikacangin ya. Kasian banget sih, ya ampun, dasar jomblo. Hah, bisa aja kali. Emang
kamu ya udah pacaran ya? Mana gue tahu lah, udah mikirin. Bentar, ada telepon nih, gue angkat dulu ya. Ya udah sok. Halo. Halo, assalamualaikum, Muti. Waalaikumsalam. Lo lagi di mana? Free nggak hari ini? Ini di sini gue lagi di taman. Ada apa? Lo bete banget ini, aduh gabut. Emang lo gak ngampus? Enggak, males. Dosennya killer banget hari ini. Makanya gue bahas. Ya udah, tinggal kesini aja. Gue lagi sama anak-anak kok di taman. Ya udah, gue di situ ya. OTW, mandi dulu. Oke, bye. Oke. Biar ku menemani membasuh lelah. Siapa tuh? Cowok lo? Ya kali, temen gue. Sana yuk Betty. Hah? Mana? Itu kan nyamperin mereka berdua, masa iya mereka dibiarin berduaan aja. Yuk. Udah yuk. Biar ku lukis malam bawa kamu bintang-bintang untuk temanimu yang terluka hingga kau bahagia. Aku di sini walau latih coba lagi jangan berhenti. Ku berharap meski berat kau tak merasa sendiri.